Will tú an lena an seo Éamonn? Will tú an? Ítach má. Well, caithim mé rá bhín mé tá an féilire seo osma chomach agus tá sé glóite amachchas amach na grianghrafadóir. Tá sé tharbheith násta agus an bhfuil is an deara. Tá sé ní pápéir amháin atá an tá clúdach cad é gléonn tú ar fiú as béirle. Tá sé anna as ar fád agus na hain agus gacród gur mí agad as. Tusa atá faoineara é. Tusa rin an job go léir na? Well, mar sin aglach na pactarí agus chur an féilire le chéile go hamlan is é Deireadh Dobhair agus Éamonn ó Ciaran ar an antesk. Oh yeah, an réimhrá tá sé tharbheith simúil. Tá sé bhí mé just ag léamh agus an ceol sin ag casa agus tá sé ag caint faoin brú atá ar an timpeallach agus na gnáthóg agus gacród an bith agsúlacht timpeall na tíre. Tá sé anna bhá an réimhrá, agus bhfuil is rud eile hahan go mórlam an sean cló. Ní ecann tú go raibh vinnicé. Dúsáid sibh an sean cló Gaeilge. Like a bar gach lehanach, mar hapla cábhfuil mí danis, Deireadh mí tá is at anam na mísa is brala mé sin, and then rud a bhainean le like sínsir mí na féile mí hall mar hapla sin man fór. Sin seanach le bhí ar na mí na galsíir na bíanta. Well tá siad ítach ní ra viscom Deireadh is mí an fadrin. Ní ra viscom faoi sin. But anis tá. Well, si Deireadh Dobhair an taide agus má hagta faoi Deireadh tá an féilire lein go áis Betty sterúile. Yeah, ítach má mar Deireadh like tá fecin an seo for Charles Stewart Parnell boss an séú lá an nucht cábhfuil mí inis. Well no an fechanéo dóach lóistin na géana fiána chun é lú uchtaige séidir. Tá rudí tharbheith sa múla bhainean le star Mícheál Coyle agus stuff mar sin anna má. But an rud is tanna bhí ná na grianghrafadóir caithim mé rátá si díntaach na rónta na uirí na fianna anna bhar ar fád agus tusa a ghlachan na grianghrafadóir. Is mé ghlachan na grianghrafadóir. Cá tú betir bhí meid smúiteh pactar a bhainta an bhíthe fiáin. But you gaithe sí go ciúin ar fá cuiigúra chuig ag fanart le rud ag an tarú. Bhí mé sin an ceist sin a churort chuna sa fáin tú, mar hapla tá picture den cur rua ceann den a seoach de haise ag an atá an chuna sa fáin tú an a grianghrafadóir sin, Bíonn tú a hí ar fad tamil bhá ag fannacht. Well, mar hapla bhí me seo a muoi inniu. Agus marta mé ar sir an teachtain seo, so bhí mé muosa túa aniu agus hí mé ar feidh cuig gura a chhlaig agus for mé pactar a bhain fianta. Agus cén anna bhíú cén éon? Éon bosard ag teach an nuas ag gal le luí ar bar crán. Ítach. Agus hánig sé iste go topaí agus an sin bhí sé ag suainniu síos ag tear go dtí bar an chrám agus an sin thug sé faoi Deireadh go raibh mar se an. Agus thug sé arc ionta farraga agus an sin detil sé ar hiúla rééis agus fuirmid pactar dá ag bont an chrám. Anna bhá ar fád, ba cúigur a cléig bhí tú ag feamh sin ionach ar fád. Sin an éon mór down, an é sin an fear mór na cletí down atá. Cad é an dún? No, an éon sin, an buzzard. Si bhfuil tá siad cáitinta an tíir an tíir. An bhfuil, okay. A bhí me canta card am chuid inniu agus dúirt sin bhfuil siad cáitinta is an éteras mé. Ní dálam go bhacha mis ceann, but mar a dúirtas a caiithú bheith ciún agus ardalach agus ag fécant chun teacht ar aon mar sin. Aní as ar fad. Now Tá dálag go go. Oh, an bhfuil. Okay. Tá cam síos tí an dálag agus sí go ciún
agus galhla mar me goúní ní siad. Bhfuil tú cosúla na daoine fadó bhí siad ag scuile leis na Gaeilge, nuair a hagan na Gaeilge bhíonn siad ag scuile bhíoh siad, ní dóla bhfuil sé ceadathe inis an sport sin. No, tásúla gom ná bhfuil sé ceadathe. Tásúla gom freisin, yeah. Níl dúrní a fós ag scíú an bhíthe. Ú fásach, I know, is ruchrud amach. Now, an ceist tábhatá conas is féidir le nar lucht éisteachta teacht an bhéilire seo. Sin an ceist. Well, tá sé ar fáil shoppa chunra na Gaeilge, shoppa Gaeilge an Sred Harker. Okay, yeah. Agus tá sé ar fáil ar siad a Dirlíon sacú fásta. Cad é an sih arís, chuir mé amach é arís ag Deireadh an chlár. Shoppa Gaeilge. Yeah. Shoppa Gaeilge .ie. Okay. Anna wa. Agus tá sé le fáil ar mostíb a Dirlíon féin fásta. Agus cad é sin? Sin é Éamonn Coyle. Right. .com. Oh, good as. Agus bhfuil is na grianghrafadóir eile a bhíon agat, seachas na cínatá sa féilire, an féidir teacht ortha siúd mar beag simig daoine. Just tá mé fecinn ar na grianghrafadóir ag Deireadh an rud tá an rí-rua ann agus tá, I don't know, níl an focail sin agam don cormorant an farmór sin éon na farige. Bhfuil is an leathanach réimse pictúrí eile atá agat. Well, bí me gwa patrí go min agus suúisiad ar na man host. Ar na man. Har me suús can aniu ar Facebook, LinkedIn, Instagram. Okay, caithimid bheith ar but an féidir like iad ceannach nu ri sé long go meid siad go das I fráma, you know, who's ar an falla. Seachas na lochan. Yeah, mata samig den bí. Yeah. He club for falla jangwal. Okay. An sih Idirlín. Anna what? Okay. Agus fráma horarú. Well, déananig sé bruntanas nullig anias ar fad well, ní bháin Gaeilge de aine de muintre na hÉamonn. Nu, dá mé Gaeilge got mar atá gumsa thsáile, tá mé chun ceanna chur do mo drithar I Canada, beag sé lánsása le, anna bhá ar fad. Yeah. Okay, Éamonn. Céanam féilire idirnáisiúnta ar rénos. Yeah. Tá sam warrants na Stadionty an Austráil har me cean do luin. Oh, beg cinnte. Yeah. Agus an seanna cló tá sé is tú go nach úsáidan siad an sean cló sin tá sé go háling. Nuair a ecan tú é mar sin in ngach bhí, yeah. Anna bhá agus a ríis deirm leat rinne tú an job gan éon béirle bheith an. Mar, you know, ní hiigem an gá, céim fágam mé géon focail béirle. Is féilire a Gaeilge atá an, ná bach leis an béirle. Féilire a Gaeilge? Yeah. Could they happen to between the registry ar banna le hemi? Yeah, anna himúil, na seanachal, na náhanna cainte. Like Brishan an Duchas Tree, yeah. An ta a bhíon siúlach bíon scéalach, yeah. Na seanachal, tá siad go háling, yeah. Yeah, tá cúpla cén nach bhuiile gom, actually. Ní hiag leis an gubadán an dárá a rastal, anna bhá. Yeah, tá siad anna bhá, yeah. Go méid nach cainte a gut de gach bhí, yeah, smíanamh anna bhá. Rinne tú an job, caithí mé chréislú leat Éamonn, maithú. Okay. Seo an carú féilire again. Oh, no, ní acha méid ceann go dtí seo. Yeah, sin ionach má. Oh, yeah, Sean carú, can hannig can the má. Yeah, this on EJ. Well, tu dul a bheos tá mé ceappa gachfléin. Oh, come to go of you. Yeah, ionach má. So curig mé amach an sunrí sin ag Deireadh an chlár, do sih Idirlín agus conas teachtar ag Deireadh an chlár. Okay, Éamonn. Gur míle mágad hain. Gur mágad. Gur mágad hain fásta. Yeah. Sláin látanar. Sláin inis, ganáirí an tá leat, sin é. Agus tú féin. Go mágad Éamonn inis. Yeah, sin Éamonn agus mar Éamonn Coyle margus dúirt mé farguidóir agus tá féilire osmacór féile fethe trí agus múlam go háard na spéire. Ní sé cosach níle som price an ar €3 rud mar sin is fiú é. Má tá bhfuil is goibh Gaeilge mar atá gomsa thsáile tá mu se chun
ceann a chur a lua choúas is féidir sa fust